Azul. I tikkelt nniḍen, deg kra n wussan kan, aselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, iger-d tiɣri i tikkelt nniḍen akken ad d-tili lemɛawna i terbaɛt-ines, sɣur srabes n ddewla neɣ les pouvoirs publics. D awal i d-yewwi deg uɣmis Compétition n wass-akini n ttlata, 16 novembre 2021, ɣef teɣzeggut tewriqt complète, anda yewwi-d awal ɣef wayakini, yewwi-d diɣenni ɣef yeḥricen nniḍen, meɛna nenna-yas ad wen-id-nawi la synthèse n wayen i d-yenna ɣef temsalt-akini. Akka i d-tettwalim dakini, à la une i d-ketben Compétition, Yarican, les pouvoirs publics doivent aider la JSK, akka i t-id-yenna. Sin ɣer-s, yenna-d daxel, bien sûr, les sous-titres i d-xedmen, yenna-d ce n'est pas normal, mačči d ayen yellan normal, imi rebɛa trebbuyaɛ sɛant tikebbaniyin tmurt, ma d tiyiḍ ur sɛant ara. Yenna-d tarbaɛt n la JSK, nettat am wakken iruḥ-as lḥeqq-is, yenna-d tamsalt-akini mačči akka ara tali tmurt di temsalt n waddal n ddabex uḍar. Sin ɣer-s yenna-d akka i d-tettwalim dakini, un extrait n l'entretien-akini, yenna-d rebɛa les clubs yesɛan les sociétés nationales ur sɛant ara akk aɣbel n tedrimt. I lweqt-igi, tirebbuyaɛ nniḍen ilaq ad azzlent bac ad ssiwḍent ad qablent iɣeblan-nsent. Yenna-d nekkni, nekkini aql-i daymen wejdeɣ ad wteɣ afus-iw ɣer lǧib bac akkenni ad iqabel, bien sûr, tilufa n terbaɛt la JSK, yenna-d meɛna la JSK diɣenni d yiwet terbaɛt meqqren, tuḥwaǧ lemɛawna n ddewla, mačči d aggur i neṭleb, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna. Ad smektiɣ kan, Mass Yazid Yarican iger-d yakan tiɣri ussan iɛeddan bac akkenni ad d-yili ufus n lemɛawna di tirza-ines ara texdem ɣer tama n tmurt n Swaziland neɣ Swatini, akken s-qqaren tura, i d-izgan gar l'Afrique du Sud akked Mozambique, d tamurt ibeɛden s waṭas, u tirza-yakini neɣ le voyage-akini s ttawil n yiwet tmesrifegt beddemma, un vol spécial, ad tkellef kter n 3 imelyaren. Ala kan timesrifegt, mebla tura leḥsab ayen yeɛnan nniḍen, tarbaɛt, l'hébergement, les déplacements dinna, la restauration, bien sûr, d wayen yettabaɛen. Voilà, Yazid Yarican, i tikkelt nniḍen, iger-d tiɣri ɣef wayakini, yenna-d kan belli azal, llant rebɛa trebbuyaɛ, lḥaqiqa ttwassnent, l'USMA, CRB, la JS Saoura akked CS Constantine, tikni d tirebbuyaɛ seɛɛunt des budgets iɛeddan 100 melyar mkul seggas, i lweqt ideg tirebbuyaɛ akka am JSK akked Sṭif, l'Entente de Sétif, yenna-d snat trebbuyaɛ-akini ur sɛant ara lemɛawna, i lweqt ideg d nutenti i yettaken udem lɛali i tmurt-nneɣ, i waddal n tmurt-nneɣ, addal n ddabex uḍar n tmurt-nneɣ di tmura n Tefriqt. Ɣef wayakini, iger-d tiɣri bac ad d-tili lemɛawna ɣef wayakini. Ad d-nini kan yiwen wawal diɣenni. Itteddu wawal acḥal d abrid anda i qqaren la JSK ilaq-as am nettat am tiyiḍ, akka am Lmuludya n Lezzayer, akka am tihin, akka am tihin, ad tesɛu takebbanit n tmurt iǧehden akkagi, bac ad tqabel timsal-is, u ad tdéveloppi, u ad tuɣal ad taẓ ar zdat. Meɛna llant tamiwin nniḍen icudden ɣer la JSK, ugint ayakini, ugint ad d-tekcem tkebbanit ad teṭṭef tarbaɛt n la JSK. Acuɣef? C'est un grand point d'interrogation. Qqaren-t-id kan ur ilaq ara. Llan wid i d-ittafen ssebbat, imahat ṣṣeḥḥa, imahat xaṭi. Qqaren bac akken ur ttruḥunt ara les valeurs n la JSK, axaṭer ma teṭṭef-itt ḥedd tkebbaniyin neɣ ḥedd les sociétés nationales nniḍen, imahat ur ttakent ara lqima i les valeurs n la JSK. D acu d les valeurs n la JSK? Bien sûr, les valeurs n la JSK tettmettil tamurt, surtout n Leqbayel, ḥemmlen-tt akkit, anda yebɣu yili Uqbayli yettabaɛ-itt, meɛna diɣenni d tarbaɛt am tayeḍ di tmurt n Lezzayer, tettmettil surtout tamurt n Lezzayer di tmura n Tefriqt. La JSK, un grand club, tuḥwaǧ ttawilat, ma d wid n ddewla llan kra ugin-ten, ma d wid n privé d amerẓi i yettilin fell-asen, d lɛewqa, d lḥila, mebla ḥila, akken qqaren imezwura. D acu i tettwalim kunwi di temsalt-akini? Xeẓrut-d, waliwet d acu i tmeyyzem, xedmut-id di les commentaires, ad ten-id-nawi i tikkelt nniḍen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.